Eskola Sekundária Jerál 30 utiliza ona sistema dijitál iha prosesu aprendizajen. Kinta ne'e Ministériu Edukasaun halo abertura ba sistema dijitalizasaun iha prosesu aprendizajen liuliu ba ensinu sekundáriu jerál sira iha Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembro, Becora. Ministru Edukasaun interinu hateten, Eskola Sekundária Jerál 30 mak implementa ona sistema dijitalizasaun iha prosesu aprendizajen ho ekipamentu hamutuk 300 resin ne'ebé mak instala de'it ba eskola sentru sira iha kada munisípiu. Iha fatin ne'e, maibé instalasaun ne'e hotu-hotu eskola, 323 salas de aulas, maka agora daudaun instala hela projetór ho komputadór sira iha eskola para atu bele ajuda profesór sira hanorin iha salas de aulas ba estudante sira. Tanba ne'e mak ohin, tanba sira prosesu de montajen ne'e remata ona, entaun ohin mai lansa ona iha 12 de Novembro Becora. Ita-nia kapitál menór iha tinan kotuk ba ne'e, ba ensinu sekundáriu jerál ho tékniku vokasionál, 900 mil salas ne'e. Ba sosa ekipamentu ne'e. Agora, komu ita espera hela para ne'e, tékniku vokasionál ne'e tempu badak mai, sei instala mós iha eskola sira hotu. Liu eskola tékniku vokasionál sira. Iha munisípiu de eskola hira mak foin, munisípiu? Totál eskola ne'ebé mak ita montajen ne'e, 30 eskolas. Agora daudaun ne'e. 30 eskolas mak ita. Agora ita identifika eskola sira ne'ebé mak sentru iha kapitál. Ne'e mak ita halo montajen ba ekipamentu sira ne'e. Tékniku vokasionál agora faze de kompañia hatama sasán. I ohin dadeer-saan mós ha'u konfirma ona ho diretór nasionál katak sasán sira tama ona iha portu, hein hasai para atu nune'e fa distribui ba eskola sira. Tékniku vokasionál no ensinu sekundáriu jerál, iha hotu, ne'e. Tanba tékniku vokasionál eskola ne'e, 30 eskola sira mak iha. Tanba ne'e maka ita sei kobre hotu ba eskola sira ne'ebé mak iha ne'e. Primeiru, ka pilotajen ne'ebé ba ita, liuliu ba ekipamentus dijitais sira ne'e. Tanba ne'e mak husu ba diretór eskola, profesór sira no estudante sira katak kuidadu sasán sira hanesan imi ne'e rasik. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro Becora hateten, iha eskola referida iha aula 19, iha ne'ebé aula 16 mak halo ona instalasaun ba sistema eletrónika ne'e. Sin, ami iha ona planu katak projetór ho komputadór ne'ebé maka instala ona iha eskola ne'e, profesór sira sei uza másimu atu nune'e bele hanorin estudante sira ou fasilita estudante sira aprende di'ak liután. Ami-nia aula ba prosesu aprendizajen iha 19, tanba 16 instala ona, entaun falta tolu. Com certeza iha difikuldade, maibé difikuldade ne'ebé maka ita hasoru ladún boot, tanba ninia difikuldade ne'e maka ita-nia profesór sira ne'ebé maka mais idade avansadu. Tanba sira enfrenta ho teknolojia ohin loron ne'e, sira iha problema uitoan. Maibé sira koko atu a par ho situasaun ne'ebé maka iha. Nia problema ida mós maka liña eletrisidade, i além de liña eletrisidade, ami mós iha eskola ida, edifísiu ida iha leten ne'ebá, ami uza pulsa, i ne'e maka ami sei preokupa hela, maibé preokupasaun sira ami hato'o ona ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ho Ministra, oinsá maka atu bele haree ida-ne'e. Orsamentu ne'ebé mak gasta ba sosa ekipamentu eletróniku sira hamutuk dolar amerikanu 900.000, ne'ebé mak daudaun ne'e instala ona iha eskola 30 iha munisípiu sira. Lamberto da Silva, GMN.